Hello everyone, welcome back to my channel Coach TV. Balik lagi masih sama gue Kodeng. Di video gue kali ini gue nggak sendirian, gue bareng temen gue sama si Wirda. Wadaw, datar banget anja. Gue sosok stay cool. Oh iya. Waduh. Oke. Kebetulan dia ini ownernya dari barang yang mau kita review di video kali ini. Apa, Wir? Kita lihat langsung aja lah. Kita lihat langsung, oke? Oke. Ini dia, Hot Toys Hulkbuster. Yoi, gila, parah. Ini kardusnya gede banget, parah asli. Ini udah kayak kardus TV. Parah. Ini impian gue bener ini dari pas muncul di Age of Ultron. Gila, ini bener-bener impian gue banget nih, Hulkbuster. Tapi belum kesampaian, malah dia duluan. Gile. Sultan. Oke, cicilan. Wah. Ya, baru gua naikin, dia turunin lagi. Oke, sebelum kita bongkar, sebenarnya sih udah dibongkar. Ini kita mau nge-review dulu aja. Kita mulai dari kardusnya dulu. Kita lihat di dalamnya ada apa aja. Oke. Sebenarnya sih udah dikeluarin, cuman kita pengen lebih dekat lihatnya kayak gimana. Oh ya, betul. Dari awalnya ya. Jadi dari kardusnya ini kita lihat sendiri dia, ini bertekstur ya di huruf logo Avengers-nya, dan ini pun dia tintanya chrome ya. Terus bentuknya dia di apa sih, dikrosotin gitu ya. Agak beda dari Hot Toys yang lain. Dan ini rilis yang tahun berapa sih sebenarnya Hot Toys Hulkbuster-nya? Sebenarnya itu rilis kalau nggak salah ya akhir 2017 kalau nggak salah. Akhir 2017. Kalau nggak salah. Kayak mulai PO tuh 2015 dan baru dirilis tuh 2017 atau awal 2018 gitu. Gila. 2 tahun coy PO-nya sih. Gila. Nah, gila, ada logo mukanya si Hulkbuster. Nanti di zoom. Mantap. Di sini tulisan Hulkbuster-nya, di belakang tulisan ya malas gue bacanya. Dan ini ada hologram Hot Toys. Oke, kalau gitu kita buka aja kali ya. Rosotin dulu. Iya. Nah, ini dia karena dia diecast ya. Yoi. Biasanya kalau Hot Toys diecast itu pasti dilapisin sama styrofoam. Ya. Jadi Karena kayak lumayan berat, jadi nggak mau ngambil resiko juga kalau pakai cuma blister biasanya. betul. Karena ini juga dibilangnya bukan sekadar mainan ya. Oke, kita naikin lagi ke sini. Gila. Nah, kayaknya di sini ada ruang rahasia lagi nih ya. Kayak semacam buat part kayaknya. Oh ya, oke. Ini ada tulisannya Hulkbuster lagi. Dan kredit untuk membuatnya kayaknya. Yeah. Oke, buka. Ini ruangan untuk dummy-nya si Mark 43. Ini untuk chest part-nya juga waktu pas sudah di dalamnya si Hulkbuster. Ini ada part-part apa lagi nih? Iya, itu yang buat macam di dalam. Yang Hulkbuster-nya itu ya. Yang kayak apa sih, Hidrolik itunya ya. Oke. Terus juga ini ada cap hitam apa nih buat nyangkol. Itu dia kayak buat nyopotin part atau apa gitu, kayak semacam obeng kayaknya. Gua nggak pernah pakai karena gua takut ada yang rusak. Oke. Dan ini buku manualnya. Kalau misalkan kalian punya, silakan baca buku manual. Dan ini setengah badannya ya, bukannya bust juga ya. Ini sampai
dada sini. Terus dia ada artikulasi di kepalanya, keren juga. Ini lampu di dadanya nyala juga. Bisa ya, bisa. Bisa nyala ya. Di kepalanya juga harusnya nyala ya. Iya. Oke, keren. Gue dikasih ininya juga, gue mau. Asli. Oke, ini chest armornya buat diganti. Oke. Dan kita lanjut ke dalamnya lagi. Oh, nah ini kosong. Astagfirullah. Astagfirullahalazim. Ini bener-bener kerja lembur bagai kuda nih kalau buat mau beli gini. Nah ini ada apa ya, busa-busa pelindung bekas di Hot Toys-nya, di selangkangan biasanya di tangan. Dan ini ada part ini ya, battle damage ya. Iya, battle damage kayak yang habis di movie-nya yang habis Iya. ribut sama si Hulk ya. Sama si Hulk ya, ditampol si Hulk. Iya. Si Hulk Buster aja ditampol Hulk kayak begini, apalagi muka lu. I'm sorry. Dan ini baterai kayaknya udah dipakai berapa biji gitu. Sebagian udah gue pasang, sebagian nggak gue pasang karena gue lumayan gaptek juga. Jadi gue nggak mau ngambil resiko buat bongkar-bongkar yang lain. Oke. Iya. Udah ya, itu aja ya kayaknya. Ini nggak ada lagi kan? Ada. Oh. Belakang nggak ada. Ya udah, kalau gitu kita turunin aja. Oke, kardusnya kita udah bahas. Sekarang kita bahas ke action figurnya. Inti dari masalah ini. Inti dari masalah ini adalah action figurnya. Dan ya lu lihat sendirilah nanti. Coy. Oke, sini nak. Gue lebih ngeliat lu ngangkat ya kayak. Kenapa? Lebih ngeliat lu ngangkat. Gimik coy. Ini dia Hulk Buster. Yoi, gila. Ngangkatnya butuh perjuangan. Bener emang ini asli berat, asli. Bener-bener berat. Aduh, capek gua. Ya. Apa nih, kita mau ngomongin apa nih? Sebelum bahas detail-detail gue pengen nanya lo. Kenapa lu suka banget sama Hulk Buster? Wih. Kalau gua Selain faktor Tony Stark oke. ya. Selain faktor Tony Stark. Di luar faktor Tony Stark. Hulk Buster ini kenapa gua suka ya, pertama karena dari faktor dari penampilan ya. Pertama dari tampilan luar, ini benar-benar gagah, keren dan wah gila, parah banget dah pokoknya. Terus yang kedua, gua kenapa suka banget sama si Hulk Buster ini, dia itu bisa nandingin hampir setara sama si Hulk yang lagi ngamuk, bener-bener ngamuk, sengamuk-ngamuknya. Yang terakhir, gua lebih suka Hulk Buster yang Mark 1 ini, yang pertama, dibanding sama Hulk Buster yang udah di Infinity War. Iya, cocok. Gue lebih suka yang ini modelnya, lebih apa ya, lebih kelihatan Maco lah. maco bener. Terus otot-ototnya itu lebih kelihatan bener lah. Kalau yang di Infinity War itu jadi kayak Langsing ya. Iya. Jadi Iya, kayak agak- harus ngisinya tuh cewek, bukan cowok. bener kayak agak Ramping. kurang maco lah pokoknya. Nggak ada efek apa, nggak ada tekstur. Lekukan teknis gitu. badannya itu kurang laki gitu, kurang maskulin. Iya. Kalau ini bener-bener oke ini. Kakinya aja dilihat gede banget, badannya bener-bener berotot, muskulan. Oke, kalau itu sih pendapat gua ya. Nggak tahu kalau yang lain. Udah sih itu aja. Kenapa gua suka Hulk Buster, 3 alasan itu. Nah, sekarang gua balik nanya ke lu nih. Nah, kalau lu gimana? Alasannya apa? Kenapa suka sama Hulk Buster? Pertama, karena gue ngelihat dia, yang pertama gue sih yang pasti armor, karena gue dari kecil gue seneng robot-robotan. Nah ini robot yang menurut gue impian gue banget kayak gini gitu loh. Ini robot yang benar-benar robot gitu loh.
apalagi dia kan bisa dimasukin si Tony Stark gitu iya, kan ya. benar. Gue Itu kalau juga ngeliat scene-nya poin. di movie-nya ya langsung si Tony Stark di dalam itu gue berasa kayak pengen gue masuk dalam gitu ya kan. Kayaknya asik gitu dalam gitu kan. Keren. Iya benar-benar itu juga gua hampir lupa tuh itu. Dan dia gede gini, dia bisa terbang gitu ya kan. Ya. Gila butuh tenaga kayak gimana gitu, segede apa gitu untuk ngejalanin badannya si Iron Man yang kecil aja butuh tenaga dari nuklir ya, apalagi yang badannya segini. Oke, kita lanjut ke ngebahas figurnya nih. Nah, bisa dilihat sendiri badannya lecet-lecet begini. Lu beli barang rusak apa gimana? Buat lo yang belum tahu, ini namanya artistik. Oh iya, artistik. Ini seni. Dia Oke. bukan karena lecet dari pabrik, kesalahan pabrik segala macam kan ini disesuaikan dengan movie-nya. Jadi kayak habis berantem, lecet-lecetnya. Lecet-lecet, gosong-gosong, Kayak tadi yang ada part yang bekas ditonjok peluk tadi tuh kayak gitu ya. penyok-penyok. Iya benar. Parah ini, sama ini yang karat-karat. Gua ngelihatnya kalau dari pas di video orang, keren. Pas gua ngeliat aslinya, waduh kok gini amat ya. Parah detailnya parah sih, benar-benar. Jadi kalau lu ngelihat itu ditaruh di lemari, itu benar-benar lagi kerja lu stres, lu ngeliatin lemari lu ada ini, wah lu hilang stres lu. Kalau gue sih lihat kemarin bukan bahagia sih. Apa? Gua lebih kepikiran. Apa tuh? Aduh, gue nih belum kelar cicilannya gitu. Lepas dari detailnya dari si Hot Toys yang udah nggak diragukan lagi, kita bahas soal Poin artikulasi. artikulasi. Bisa ya bergerak meliuk-liuk. Oke, pertama dari mana nih? Gua agak ngeri nih megangnya nih, jujur. Biarkan si ownernya yang pletek-pletekin badannya. Selama gue punya juga sebenarnya gue takut megang gitu. Iya. Jadi gue gerakin seadanya tuh. Oke. Ya paling dari bawah dulu gitu palingnya. Oke, Dari bawah. dari bawah. Dari bawah sebenarnya kaki dia bisa gerak-gerak kayak ke atas gitu. Nah, cuman karena gue nggak berani, intinya lu cukup tahu aja. Intinya di Oke. sini lah. Nah, Oh ya, ini fungsinya dia ada artikulasi karena si kakinya pun ujungnya bisa digerakin. Gitu ya maksudnya ya. betul. Ini dalamnya gila kan. Ini kayak benar-benar detail banget. Dalamnya Oke. kayak wah, pokoknya mantep banget. Sampai dalaman-dalamannya pun detail banget. Dalaman-dalamannya ya. Nggak cuma luar doang gitu. Apalagi nih dari kaki, Dari kaki. dengkul. Dengkul. Dengkul bisa gerak juga ya dengkul. Dengkul sih bisa, yang pasti dia kayak bisa, ya mungkin dia bisa jongkok kali ya. Soalnya ada di sini juga kayak ada kayak join gitu. Ada join juga ya. Gua nggak tahu ini diecast atau bukan. Cuman kayak diecast sih kelihatan. Iya. Oh iya, dari bodinya juga ini gua rasa ini plastik semua ya. Ini plastik, tapi yang diecastnya tuh di dalamnya ya, tulang-tulangnya. Iya. Soalnya biasanya kalau Hotcast itu kan kalau diecast itu ada keterangan diecast, nah cuman kalau ini kayaknya gue selama gue lihat kayaknya nggak ada tulisan Ada diecast. tulisan diecast, cuma dia di dusnya itu udah styrofoam, udah kayak diecast punya. Mungkin emang udah diecast, cuman berapa persennya gitu ya. Iya mungkin. Oke, sotoy gue. Terus tangan. Oke, tangan ini kayaknya udah lu gerakin ya, ini Iya. ya, armornya ya. Iya, ini bisa turun naik. Jadi kayak di movie-nya. Nah ini bisa naik gini. Ini kan ada senjatanya juga tuh ya. Buat dia nembak. Oh Ya. iya. Oh pas. Iya, Setahu gua sih yang pas lawan Hulk itu nggak tahu buat nembak atau buat nyetrum si Hulk gitu. Pokoknya ada yang pas si Hulk di lift sama gas tidur gitu kan. Cuman si Hulk benar-benar ngamuk jadi nggak bisa ditenangin. Dan Ini jari-jarinya lagi. oh iya, jari-jarinya benar. Jari-jarinya sampai Jari-jari. hal-hal kecilnya dia bisa gerak. Oke, jari-jari dan semuanya ada Ada tiga. empat jari deh ya. 4 jari, dia semua bisa digerakin. Sampai ke poin kayak paling kecil bisa begini deh. Wow. Ada 3, 1, 2, 3. 3 titik artikulasi ya di Iya. tiap jari. Gila. Kalau ini bisa ngadep depan nggak? Join sikut nih. Kayaknya bisa deh. Tapi gue nggak ngeliat ada engsel ke depannya ya. Iya, tapi ini gue udah masuk ke dalam padahal. Gue bingung balikin laginya itu.
Oke, Ya udah, kan itu jadi sebuah misteri. Jangan jadi PR. Intinya baca buku manual. Baca buku manualnya. Dan oh ya, ini artikulasi di bahunya ya. Terus sama bahunya juga. Selalu atur sesuai yang lu pengen. Armor di bahunya. Kalau begini lu kayak ngeliat Dragon Ball. Super saya 3 gitu. Soalnya urat-uratnya gua gila. Nah ya, detail-detailnya lagi untuk di Urat besinya. urat besi sama apa sih hidroliknya itu bener-bener real Ini banget. perhitungan banget ya. Parah di keteknya ini juga kelihatan. Dari gua kasih lihat. Beralih dari tangan kita ke badan, Oke. ke bodinya. Body ini belum dimasukin Mark 43-nya ya. Oh Belum. iya. Nah, Mark 43 Yang tadi itu bisa dimasukin ke dalam. Dan rumornya yang gue dengar itu lu kalau punya Mark 43 Otos yang full body itu bisa dimasukin. Itu gue karena gue nggak punya, jadi gue nggak berani nyoba. Pakai yang Mark 3 nggak bisa. Belum coba lo ya? Belum coba. Gue nggak mau bereksperimen untuk hal ini. Oke, kita coba ya. Ya. Nih, lu akan lihat kegilaan yang lainnya. Oh shit. Nah ini nih, ini yang gua tunggu-tunggu, ini nih bener-bener ini yang parah. Kepalanya itu bisa diangkat Ya. dan Ini harus coba dulu. Bongkar badan dalam satu. Ini semacam kayak ada magnetnya gitu ya. oke. Ini Oh ya. geser. Ini udah segini dong ya. Ya segitu dong. Nah, mantap. Gila. Ini dia. Kalau dalam keadaan dia badannya terbuka ya. Ini kalau yang tadi yang gue lihat benar-benar bisa masuk si Mark 43 nya ini. Dan ini dia karena badannya setengah, jadi dia dibikin ada tonjolan di belakangnya. Itu khusus buat di sini di kursi belakangnya dia, biar dia bisa nyangkut, biar dia nggak koplak jatuh ke bawah gitu. Oke. Dan ini benar-benar emang bisa masuk nih ya. Iya. Itu ada tempat naruh kakinya. Gila, bener-bener Hotos, gila. Ini tanpa Mark 43 aja udah berat banget ya. Gimana kita masukin full gitu ya. Full yang Mark 43. Dan itu tadi gue makan bener-bener nyiksa. Mau coba masukin? Oke. Silakan. Gue juga agak takut masukinnya. Oke, dia kayaknya ada magnet juga ya. Iya, dia nggak perlu diletakkan-tekan karena ya Nah. begitulah. Ini dia tampilan awalnya Mark 43 yang masuk di dalam badannya Hulkbuster. Dan mau dipasang armornya nggak? Iya boleh. Biar kita lihat full. Oh, Ini belum dibuka. chest armor. Nggak usah ya. Nggak usah pakai ini lah ya. Ini lo bisa ganti sebenarnya pakai ini. Cuman gue lebih milih untuk nggak ganti karena gue bilang kayak gini udah termasuk Lebih keren sih, lebih keren gitu kalau gua. Kalau gini gue ngeliatnya kayak Mark 2 ya. Iya, Mark 2 yang cuman silver semua. Iya. Yang pertama kayaknya yang ini. Seinget gue ya. Iya. Ini dia magnet juga. Di dalam tuh Oke. udah ada tinggal lo tempelin dong Iya, ya kan. jadi plug and play. Nah, gini aja udah keren anjir. Yoi. Jadi deh, ya si Tony Stark ini memperhitungkan untuk biar dia aman di dalam si siapa? Veronica ini ya gue nyebutnya ya. Oh iya, dia info lagi kalau di Hulkbuster ini softwarenya bukan si Jarvis, tapi Veronica, karena Jarvisnya udah dibajak sama si Ultron. Oh, Kalah. kita nih gue ingat gue kayak gini. Gue agak lupa juga. Oke, ya kayaknya itu dipasang dulu. Ayo. Ini semacam eksperimen ya. Yeps. Nah, Oke, begini jadi. mm, Terus kayaknya kalau ini Iya. di sini dulu deh. gitu. Ini magnet juga ya. Ya itu gitu. Nah, ini. Nah, baru yang ini. Nah. Baru kita pasang ini. Oke. Nah, gila, udah magnetnya kenceng banget. Ini udah aman banget nih Tony Stark ya. Gila, ini udah
mau dipukul sama aku, mau ditembak tank pun ini udah bener-bener aman. Tapi sama aku sempat dirobek-robek ya sempat ya. Hampir. Gimana dari sini lu lihat sekilas? Gila, parah ini sih, parah ini di detail-detail ininya loh, rangka-rangkanya ini. Gila, gue nggak bisa ngomong. Gue cuman bisa ngeliatin aja. Anjir. Oke, coba kita tutup ya. Oke. Everybody stand down. Nah, ini dia. Kita tadi hampir kesusahan pas masang di kepalanya tuh ada ngeplak. Masih amatir. Iya. Dah, kalian nilai sendiri dah kayak gimana. Oke, ini tampilan depan ya. Iya. Kita putar dulu ke belakang. Anjir, bener-bener parah. Semok gitu ya. Yoi. Ini Lihat lah ini kayak detail-detail ini lah. iya, kayak shock breaker ya. Dan ini dia benar-benar kayak benar-benar dirancang, dibikin satu-satu, ditempel ke satu. Jadi nggak kayak lu nyetak plak langsung jadi gitu. Betul. Jadi kayak mekanis banget ya. Pantasan aja, jadi harga emang nggak bohong men, harga nggak bohong. Ini bisa digerakin nggak? Nggak ya? Kayak bisa nih. Kilas kayak bisa nih. Kalau dia ya gitu lah. Oke. Ini ada buat baterai gitu. Oh iya, ini. Oh, gitu caranya. Oh, Ini buat tuh biar bisa terbang itu kayak roket gitu ya. iya. Ini kayak oh. On off gitu. Nah, Yo, kalau belakang gini, nyala, keren. depan nyala deh. Belakang nyala, depan nyala. Jadi Iya. berapa baterai? 2 apa 1? 1 kayaknya. Seingat gua 1 ya. Udah juga kalau satu. Nih. Kita lihat depannya juga. Tuh gue megangnya pelan-pelan ya. Trauma gue. Nah, depannya Ya. di sini dan di sini. Ini sebenarnya banyak yang bisa nyala juga kayak di dadanya, di kepala dia juga ada. Oh, di kepala. Ya. Yoi. Wah, ini keren banget. Matanya bener-bener parah. Ini tangan juga ada ya? Iya, di tangan ada. Cuman gua nggak pasang Nggak baterai. perlu lah, nggak perlu. Oke. Begini gua lihat udah bahagia gitu. Dan ini depan juga lu nggak pasang ya depan? Depan kayaknya enggak. Nggak pasang. Nah, ini harusnya juga nyala juga nih. Ini kayak tuh. Ini di sini juga nyala nih harusnya. Ada lampu LED juga. Intinya kita nggak ngeliat buku manual gitu. Saran gua ngeliat buku manual. Harusnya sih ngeliat ya, cuman Sotoynya gede karena suka Oke. bereksperimen. Iya, orang Indonesia. Kalau patah nyalain keadaan. Iya, betul. Ini kan dari luar nih bukan diecast ya. Berarti ada isu kolor belang dong. Itu gimana? Tapi belum ada sih ya. Tapi belakangan ini. dari sebagian besar temen gue yang koleksi sama kayak Hulkbuster gini, Hot Toys, itu bilang kan nggak lama nih bentar lagi mau rilis yang Deluxe version. ya deluxe version itu ya version. Katanya itu dia catnya lebih bagus dengar-dengar Yang mana? yang deluxe version itu. Oh, Nah ini emang katanya catnya gampang pudar, cuman sepengetahuan gue ya, yang penting gimana lu ngerawatnya gitu. Intinya emang nih banyak keluhan gampang pudar juga, cuman bukan masalah di color doang, kayak maksudnya kayak catnya gitu kayak kurang, kayak lama-lama memudar gitu. Oh gitu ya. Kalau Hot Toys yang Iron Man kan kalau yang bukan diecast di colornya doang itu ya kan. Ya, kolor atau di tangan gitu. Jadi pink. Iron Man-nya merah, kolornya pink. Iya. Gila. Detail udah kita bahas, dari artikulasi udah. Kita langsung ini aja. Oke, detail lu kasih nilai berapa? Detail. Sampai 10. 10 gua kasih lihat 10. Artikulasi. Artikulasi gua kasih nilai 8,5 karena gua suka di tangannya. Udah sih itu doang ya. Poin-poin yang yang biasa umumnya kolektor nilai dari itu. dari situ sih Iya. poin-poinnya. Dan ini sekarang lumayan termasuk barang lumayan langka ya. Udah langka ya. Lumayan langka. Ini lo dapat PO atau barang udah ready? Oh ini gue ready. Barang Karena udah gua- ready? Iya, karena basic gue nggak suka barang, Oh. gue nggak suka nunggu lama. Dan kalian pasti tahu kalau barang udah ready itu gimana. Aduh. Gila, Dan- gak kebayang anjir. Dan gara-gara ini
yang nggak nutup kemungkinan lu bisa rumah tangga lu bisa retak gitu. Karena gue ngerasain sendiri ya, itu curhat lah. Oh, Semua kolektor paham. Oke. Yang kolektor yang mau curhat boleh di komen silahkan. Dibuka kok kolom curhat. Kita senasib. Iya. Dan kalau mau jajan ini harus ngejajanin dia dulu ya. Oke. Terus kita ngomongin apa ini? Kalau urusan rumah tangga gua nyerah panjang. Nyerah deh. Yaudah kita kasih lihat sinematiknya dulu aja langsung. Oke, itu dia tadi review dari kita. Semuanya udah dibahas dari detail sampai ke artikulasinya. Makan tenaga ya? Ya, bener-bener capek gua. Udah capek tenaga, capek hati juga. Karena ngeri banget. Terus gimana nih? Ada pesan-pesan lagi nggak? Misalkan kayak untuk dari perawatan atau mungkin dari segi harga atau terserah lah. Lu. Kalau perawatan saran gua untuk hot toys atau ya lo kalau punya hobi gini minimal lo harus punya lemarinya dulu. Ya. Lemari. Dan lemari harus pakai minimal anti debu. Kenapa? Debu masuk itu ya bisa ngerusak catnya segala macam, itu bisa mempengaruhi. Iya benar. Dan sekarang harga ya, kalau harga kayaknya sekarang udah di angka 20 jutaan. Yang terakhir gue kayak udah di angka 20 jutaan. Tidak. Aduh, makanya dari tadi capek hatinya di situ. Sekali toel ada yang jatuh gimana gitu, rasanya nyesek banget. Dan kalau lo hobi koleksi action figure, ini salah satu yang wajib lo koleksi. Nah, benar. Wajib. Kalau lu belum punya ini, lu belum kolektor lah. parah. Oke, itu aja. Ya. Oke, nggak ada tambahan lagi. Kalau dari gua sih tambahannya apa ya? Kerja yang rajin. Udah kayak akun-akun motivator gitu. Udah, itu aja. Bangsat. Gila, nggak guna banget. Aduh, udah sih dari gue itu aja sih. Men. Oke, mungkin udahan aja kali. Untuk hari ini kita sudahi dulu videonya, kita tutup untuk di sini dulu. Buat yang suka untuk video gua kali ini, langsung di like, klik tombol like-nya, dan di subscribe juga, dan di share ke teman-teman. Mungkin aja lagi ada yang mau nyari rekomendasi untuk koleksi mainan apa, dia belum tahu. Ini salah satunya yang wajib kalau dia emang duitnya nggak kayak itu, nggak ada serinya. Oke, gue Kodeng pamit dulu, dan gue Wirda, sign off, bye.